energije. A da li neko od vas zna da mi kaže koji je najveći izvor energije koji mi dobivamo ovdje na zemlji? Kaže Irvine? Najbolji izvor je sunce. Sunce, kakvu energiju daje sunce? Amra? Grije nas i daje nam toplinu. Grije nas, daje nam toplinu, a šta nam drugo daje? Svetlinu. Svetlinu. Kako je svetlina u našoj učionici ova? Bijelo. Bijelo. Od čega je dobivena? Od struje. Od struje, od električne energije, tako? Šta mislite, koja je energija jeftinija? Ova ovdje ili ta od sunca? Sunce. Tako, ta i sunce. Osim električne i sunčeve energije postoji i zvučna energija. Zvučnici su namesteni na laptop. Nekoliko od vas probat će na zvučnik da li će da osjete tu zvučnu energiju. Primjerujete li kako se balon kreće? Ajde, probajte. Probajte. Zašto se balon kreta od zvuka? Šta mislite? Energija zvuka, tako? Ajde da vidimo da li zvuk ima energiju uz pomoć vetra. Stavite ručicu ispred vas ovako i puhnite najjače što možete. Osjećate tu energiju? Da. Vrućak. I vazduh daje pritisak ruci. Izvećavamo i mi energiju puhanja. Puhnemo to da vidimo. Ajde ti. Ajde ti. Ti. Bravo, ajde vidite, probajte. Puhajte svi odjednom da vidimo kako se. Balon leti, tako? Hvala. Sad uzmite sveske u ruke. Mahnite nekoliko puta ispred svog lica. Osjećate li vetar? Jel vam košta leti? Silno. Znači i to je energija, tako? Vazduh stvara energiju, da? Jeste čuli za veternice, one vodenice na vjetar? Juče kad smo radili Bojanku, jeste primetili one veterne veternice koje proizvode električnu energiju? Tako. Sad, ako rekli smo da sunčeva energija daje i toplinu, uz pomoć ogledala, sunčevi zrak, ako ga uhvatimo na ogledalo i ako ga pojačamo folijom, ovo je folija srebrena, vidite? A znači ako pojačamo sunčev zrak na foliju, folija gde koristi moj kuć da mi kaže? Mama, gde koriste? Da zavijaju, kad hoće da zavijaju jelo. Znači u kuhanje mame koriste zato što ona, šta, jel se pali? Ne pali se sunce. Ona samo posrni. I ako ogledalo mi uhvatimo sunčev zrak na foliju, onamo gde je zrak, pojavit će se crna tačkica. Ovo ovde su male solarne panelice. Vidite taj bakar ovde na ploči. Primećujete ga? Sad ću da ga pokažem svima. Takve solarne panele ljudi meste na svojim kućama, u velikim firmama i tako dalje. Sunce, kad zagrije te panelne ploče, dobije se električna energija u domaćinstvama i svuda. Znači, te su te solarne panele, ali ovo ovdje je veoma malo. Osim ove energije, kažite mi, da li trošite energiju dok vi trčite, dok pjevate? Uvijek trošimo energiju, tako? Znači, svako od nas posjeduje energiju. Kad hodamo, kakvu energiju trošimo? Minimalno, tako? A kad trčimo, jel trošimo više energije? Pomoći ću vam i ja da vidimo kakva je ta svetlost. Da li je prirodna ili je veštačka ova svetlost? Veštačka svetlost. Prirodna svetlost ko nam daje samo? Sunce. Sunce, tako je. Sad, pogledat ćete
a vama se ugasilo. Tako, pogledajte taj dim unutra u čašicu. Pogledajte dim u čašicu. Šta mislite da je to? Je li to kislorod? Da. Ne. Kako se zove vazduh? Kako se zove vazduh koji udišemo? A vazduh koji ispuštamo? Čekajte sunce, ne gori prvo da je vidite, a zatim je zatvorite čašicom. Taj dim koji vidite u čašici, to je jaglerov dioksid. Sad ćete da vidite kako će da se ugasi. Pokrikajte sada. Ovdje ima vazduha, pogledajte. Nastavnici. Pogledajte, ovdje od klupe ima vazduha i zato još sveća gori. Ako je pomaknemo na zatvorenu površinu, sad će da se ugasi. Nema dovod vazduha. Jeste sad ugasila? Znači nema od prostepa ovdje vazduha, nema više i čašica, to je sveća se ugasila, a vidite gore probula se i rupica. Znači, to je to što sam vam pričala. Energija sunčeva može da zapali, zato treba da pazite otpadke gde bacate. Kako se dviži toplina, pogledajte sad ovdje na vratima uz pomoć sveća. Sad ću ja da otvorim vrata i da vidite vi plamen sveća na koju će stranu da ide. Gde ide tvoj plamen? Prema unutra? Bilalović, prema učionici ili ide plamen? Da. A tvoj gde ide? Napolje. Ajde digni gore da vidiš da ide napolje. Vidiš da ide napolje, a tvoj gde je? Gori pravo, tako? Ovamo ide. Šta zaključujemo iz ovog eksperimenta? Gde ide vazduh? Hladni vazduh. Imate po jedan ekser i bakarnu žicu. Stavite ekser i bakarnu žicu u limon na protivne strane, da vidimo da li ima ovde... Ajde Zlato, namestite i ovo sad. Samo malo pomoći čuti. Ajde zabi ovde sad žicu u limon. Sad ćemo da izvedemo eksperiment da u limon ima električnu energiju. Bakarnu žicu imamo i ekser. Ovo je merač struje. Da vidimo da li će ova crvena strelica da se pomakne. Gledajte sad. Vidite kako se pokreće crvena strelica? Šta znači to? Da limon proizvodi neku energiju. I baterije proizvode električnu energiju. Sad kad izvadimo ovu karticu, ovo su dve baterije, vidite? Evo ga zvuk, tako? Da? I struja, kako će ova lambica da svetne. A posle ćete sami vi to da ispitate. Znači plus i minus imaju polja. Vidite kako svetli? Ne, baterija. Sad, znači ovdje imamo struju. Da li će da svetne, ne znam da li je dovoljna. Treba da prikačimo ove žice. Dajte mi još jedan limon. Da stvorimo više energije. Da uključim lambicu da vidimo da li će da svetne. Lambica da li će da svetne, ne limon. Neće, znači nemamo dovoljno energije električne da bi ovo svetnulo. Evo ovdje vidite, sad će ponovo da sveti. Lambica, evo vidi. Vidite? Baterije proizvode električnu energiju i lambice svetle. Evo ih, te dve baterije, plus i minus. Gledate?
Evo ga amper ponovo kako ide, gledajte struju, kako se kreće strelica, gledajte. Sad je ispod nule, tako? Da. Pogledajte sad, kad dodirnem šta se dešava. O, gde polas? Vidite kolika je energija? Da. A sad da vidimo od jednog koliko je. Da li će da bude isto? Da. Ne, manja je energija. Tako? Ovom spravicom merimo električnu energiju. A sa 3 moraju? Mora i sa 3, samo nam trebaju ovakve štipke da bismo proizveli električnu energiju. Da li krastavac kiseli sprovodi električnu energiju? Postavite merač. Ne, znači treba da promenite, crvena ide. Ajde da vidimo. Da. Evo ga, pomera se. Tako? Zaključujemo da i kiseli krastavac provodi električnu energiju. Tako je. A kad ove štipke spojimo, da li će 2 limona da proizvede više energije? Ajde probamo da merimo. Da. Znači 2 limona proizvode više energije. Ove štipke koje vidite da smo zakačili na limone, oni su provodnici električne energije. Hvala vam.